Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gary Bunau. Batang berita, Opis Menteri Betanam Tupi enggau Industri Pemakai, MAFI, merambu deka mai kompeni luar chakah ngaduka industri agro-pemakai menua di Sarawak. Menteri ba opis menteri tu Datuk Seri Doktor Ronald Kiandee madah, dikena napi penanggul bekaul enggau sekuriti pemakai menua, macham bengkah randau udah diatur kena nentuka pemakai di menua tu semampai bisi. Negeri Sarawak mempunyai peranan sama untuk memastikan bekalan makanan cukup bagi rakyat Malaysia yang keseluruhannya. Negeri Sarawak adalah, adalah merupakan negeri yang kita tumpukan untuk membangunkan sektor agro makanan. Kita membelanjakan tahun ini, akan membelanjakan tahun ini lebih kurang 150 juta melalui pelbagai jabatan dan agensi di negeri Sarawak ini. Dalam semua subsektor, subsektor penanaman, peternakan dan juga padi beras. Iya bejaku munyi nya maya aum media udah ke ngatur penemuai basa ngagai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ba Opis Premier Sarawak Wisma Bapa Malaysia sehari tu tadi. Nambahka jaku iya, Datuk Seri Doktor Ronald mega madah pekara tu deka dikemeranka MAFI dikena mutarka nama-nama penanggul ke bisi nyadi ba industri pemakai menua. Iya ngarapka kaul tu deka nentuka sektor pemakai menua semampai likun lalu tetapika peminta rayat ditu. Berita nangkanka tu, berengkah 2 April 2022, semua sida ke ngena bilun ari Miri enda ibuh beperesa RTK-AG agi kelimpah sida ke transit di Singapore sebedau ke Miri. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Dato Sri Lee Kim Shin madah, kebuah pia laban sida deka dipinta beperesa RTK-AG dulu sebedau nepan bilun baru. Those who passengers originate from Singapore, they they still they they will not need to do another test here. They just do the test in Singapore, come in here, then they can they don't need to undergo quarantine. But on arrival at the airport here, they do not need to do a RTK anymore. But passengers who on transit Singapore, for example, a passenger from UK flew to Singapore, transit Singapore, and then took a scoot flight to Miri. When they arrive Miri, we have to do the RTK test here again. Alright? Iya bejaku munyi nya maya dirandau udah ke ngabas Padang Bilun Miri kemari. Iya ke mega Menteri ke megai Komiti Penyaga Penusah Sitak JPBB Miri madahka orang menua bukai ti ditemu positif deka dianjung ngagai Palan Kuarantin enggau Berubat Covid 19, PKRC, luar lalu peranak menua tu ulih kuarantin di rumah. And if it is positive, they will be arranged to go to the private PKRC, which will be handled by our private medical center, and they have to pay for it. And then they need to have insurance, medical insurance up to 20,000 US dollars. For foreigners, sir? For foreigners, for foreigners. Yeah. If it's a local, we flew in from Australia, for example, to Singapore, transit Singapore and fly to Miri. Yeah, if he's tested, he has to undergo the RTK test. He tested positive, then he can go for home quarantine. The assessment will be done by the medical team here, the health official here, the station here, they will make the assessment, and they will be the one to direct them where to go. Kelimpah hari nya, Datuk Seri Lee madah ke peranak menua bukai sebedau datai di Miri mesti bisi insurans berubat US dollar 20,000 nitih ke atur ke udah ditetap ke Perintah Malaysia. Berita di Sibu, Agensi Pemansang Ulu Rajang URDA diatu benung ngaga 43 projek infrastruktur besai ke bungkus 1.5 bilion ringgit ba kandang menuanya. Kaban Parlimen Kapit ke mega Menteri Dagang Dalam Negeri enggau Pekara Bebeli Barang KPDN HEP Datuk Seri Alexander Nanta Linggi madah, projek tu deka ngerandang jalai ngagai pemansang sosioekonomi lebih agi ba pengawa matak pemeranak puku ngagai menua ke dipegai URDA ba semua bengkah sektor ekonomi. Projek tu nyengkaum ngaga perengka guna, pelin besai enggau bangunan. Ku iya penumbuh projek nya bela mai pangka ke besai ngagai tikas pengidup. Lalu nyempilka agi seraka pemansang rayat menua pesisir enggau nengeri. Iya madahka pekara nya maya bejadika pengawa nutup kus URDA di Sibu kemari. Iya mega madah Opis Pemansang Koridor Kandang Menua Sarawak, RIKODA, udah nembuka pelin besai khas dikena ngemansangka Kapit, Bakun enggau Belaga ke dipegai URDA dikena nyungkakka pengelebih pengerembai enggau matak mayuh agi pemeranak puku. Dato Sri Alexander nerang pelin besai Kapit digaga ke pasar baru ti mai pemaik ngagai Kapit ke besemak enggau entara Sarawak, Kalimantan udah ke indu menua Indonesia dipindah ngagai Kalimantan Timur. Kelimpah ari nya, ku iya, pelin besai Bakun mega deka ditumbuhka dikena ngemujurka pengawa matak pemeranak puku nengah langgur ngaga pasar enggau palan merina ati ba tebing danau nya ti digaga ba tuju ngaduka Danau Bakun iya ke mesai menua Singapore nyadi baka Tasik Como di Itali. Bekaul enggau kus ke diatur sehari nya, Datuk Seri Alexander andal makma sosio-ekonomi nya pulai ke pemaik ngagai pengawa nentuka pematut pekara ke digaga seririh enggau pelin pemansang sosio-ekonomi ti komprehensif URDA. Workshop ke diatur URDA ari 28 ngagai 30 Mac 2022 nya ngaul semua pengari rayat ari sitak tengah Sarawak kelimpah pengari ari opis perintah, tuai raban bansa enggau pengari ari kompeni dagang menua tu. Ngalih ke lemai Datuk Seri Alexander bisi nemuai ngagai Opis Meteorologi Corp M Sdn Berhad meda chara opis nya bejalaika pengawa. Iya maya nya madahka diri berasai lantang ati udah ke mending penerang ke dibantai Menija Wilayah Meteorologi Corp M Sdn Berhad Muhammad Sabri Mat Salleh. Iya ngena awak nya bela meri jaku terima kasih ngagai semua ti bejalaika pengawa dagang enggau lurus ngelama tu. Agi berita di Bintulu, Sapit Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Datuk Majang Renggi minta bomba komuniti ditumbuhka ba semua genturung pendiau ke dipegai Malaysia LNG Sdn Berhad, MLNG Bintulu. Ku iya, bomba komuniti beguna bendar lebih agi maya penusah enda disadang nyadi baka penusah angus. Dan untuk masa depan, saya pun cadangkan supaya dapat ditubuhkan bomba komuniti ya, untuk setiap kawasan perumahan, khususnya seperti di kawasan MLNG ini, kawasan yang agak besar, supaya dengan adanya bomba komuniti, maka kita serba sedikit boleh bantu macam mana kita dapat cegah, hindarkan berlakunya pelbagai bencana, khususnya seperti yang sudah berlaku di sini. Iya bejaku munyi nya maya dirandau udah ke ngabas penusah angus nuntung 10 buah rumah teres MLNG Bintulu kena Hari Dua tu tadi. Iya ke mega Kaban Kunsil Negeri Samalaju madah ke sida deka berandau enggau Chairman Komiti Penyaga Penusah Sitak JPBB Bintulu beratika bantu ke patut diberi ngagai sida ke ditinggang penusah nya. Maya nya mega, iya bisi nyuaka tulung RM2,000 ngagai semua tuai ruang bilik ke beempu penusah angus dia. Nangkan ke nya, Chairman JPBB Bintulu ti mega Residen Sitak Bintulu Datuk Jack Aman Luat madah sida bela deka berandau enggau ejensi perintah bekaul nentuka bantu ke patut diberi. Jadi apa yang kita akan bincang nanti adalah bantuan awal. Bantuan awal seperti dari segi makanan, dari segi penginapan, shelter, dan sebagainya. Jadi kita akan bincang dengan beberapa agensi kerajaan yang terlibat secara langsung. Kita akan bincang tentang ini dan saya juga difahamkan bahawa pihak kebajikan telah pun membantu dari segi makanan dan sebagainya dan lain seperti yang telah pun diagihkan oleh Yang Berhormat Datuk tadi dari segi peruntukan 2000 yang itu. Jadi kita Maya dirandau siku ari sida ke ditinggang penusah nya, Daud Anai madah ke diri berasai benasit udah orang sepiak rumah nya mujur ngerak iya lalu pansut ngidup ke diri. Sudah dekatlah, asap sudah penuh dalam rumah. Oh, dalam rumah. Itulah barang pun tak dapat diselamat. Ya, dokumen semua hangus. Opis Bomba enggau Penyah Penusah Balai, BBP, Bintulu madahka sida nerima kangau pukul 11.20 malam sebedau datai dia 10 minit udah nya. Api mujur dirara pukul 5 pagi kelimpah bela disaup raban ari BBP Bintulu Port. Agi nampung isi berita. Projek ngaga jematan Batang Igan disadang deka tembu taun 2024. Sapit Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak, Insinyur Aidil Lariwoo madah, kontraktor projek udah bisi semua kereban dikena ngaga projek nya. Nya alai ku iya, kontraktor nadai bepenanggul nembuka projek jematan 1.43 kilometer pemanjai tu nitihka langgur ke udah ditetapka. Iaitu setakat hari ini progres adalah sekitar 24.77%, di mana dia lebih kurang 0.74% mendahului jadual sedikit lah. Jadi kita setakat ini kita merasa berpuas hati lah dengan pelaksanaan kerja pembinaan Jambatan Batang Igan Bridge ni, pembinaan Jambatan Batang Igan. Iya madah ke perkara nya ba awam media udah ke ngabas projek nya di Mukah kena hari 2 tu tadi. Kelimpah ari nya, Insinyur Aidil mega madah Jambatan Batang Igan sebagi ari projek ke digaga ba zon tengah ti deka nyambung jalai nebing sungai di negeri tu. Pembinaan. Semua jambatan ini semuanya dalam pembinaan pada masa yang sama ini. Begitu rancak sekali dibina dan ini akan menjadi pelengkap kepada jaringan jalan pesisir kita di negeri Sarawak daripada Lundu Sematan sehingga ke Miri, sehingga ke bahagian Miri. Jadi Berita nangkan ketu, projek ngaga jalai belakin di Jalai Kebun Dandang Besai Mambai diatu udah tembu. Projek kebungkus RM224,328 nya digaga dengan Opis Parit Ngau Entali Ai, sitak Samarahan dari Belanja Agensi Pemansang Kandang Menua Samarahan ILSDA. Projek 460 meter pemanjainya berengkah digaga dikena 18 November 2021 lalu tembu 18 Mac tu tadi. Yusuf Buji, Pegawai Tadbir Khas ngagai Menteri Utiliti ngau Telekomunikasyen Sarawak Datuk Julaihi Narawi bisi datai ngabas projeknya. Pengawal nyuak ke penembu projek diatur kontraktor Syarikat Nabawi ngagai Tuai Rumah Aden Truki. Berita di Bintulu, Pekit Bibat Lengan ti keterubah diatur di Bintulu nerima timbal ke manah hari Mensia Mayuah. Pekit ke diatur Gerumpung Bibat Lengan Bintulu nya mujur matak 83 ikut pemekit hari serata negeri Sarawak. Menteri Pengawal Bertanam Tupi Moden Ngau Pemansang Kandang Menua Sarawak kemega Kaban Kunsil Negeri Kemena Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom ngau Kaban Kunsil Negeri Tanjung Batu Johnny Pang Leong Ming bela bisi datai maya pekitnya diatur. Presiden Gerumpung Bibat Lengan Bintulu, Kenneth Les Templer, bajah kuya meri jaku terima kasih ngagai semua ti udang mujur ke pekitnya. Ba pekitnya gelar champion diempu Dickinson Dikis kategori junior, Syahadan Muhammad Rani champion kategori lengan kanan, ngau Zuhairi Hisham champion kategori lengan kiba. Naka tu dulu edisi malam gulang aku Gary Munau. Berita kesi lagi tau dipedak dengan semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube.